Kokti sari sarigo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni luaji jwngbai Pateshwari Drop Gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijak bike rally. Habagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma a salni bike rally no chengsai rwkha. Koktisalo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni luaji jakma bai puila bike rally khlaijakha Korbuk amchaio. Aboni yagulo khlaijakha Pateshwari Drop Gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijakha bike rally. A salni rally o ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma no karwibo manjakha YTF ni GS James Debbarma, spokesperson Rajeshwar Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MLA Nandita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo a salo Chini Khorang ni team bai kok sanani thangwi bubagra Pradyot Kishore Debbarma tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lama o himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, bubagrani lamao thansani chobao. Bwskangni ADC chongbarino twiwi hasteni dalbidal thaiono khlaijagwi tongkha bike rally, abo hai kheno a salo bike rally o kwbang kuk lukurokni chubachu mankha. Shanti Bazar ni simi Nelson ni logi o Probir Debbarma ni kokthum Chini Khorang.